Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente
y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz,
conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien.
Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro.
Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila, confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo, mi cuerpo está en calma, mi mente está tranquila,
Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento.
Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo. Estoy a salvo. Mi cuerpo está en calma. Mi mente está tranquila. Confío en que todo está bien. Respiro profundamente y permito que mi sistema nervioso se regule con facilidad. Libero la tensión, el miedo y el exceso de pensamiento. Regreso a mi centro. Estoy en paz, conectada y sostenida por el universo.